Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík, 4 mac, 2025. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aziya yó aigílam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Kessú bicí dorhari fúna foredé hóbor, zendilla niki Butidongottún añára Ruáinga ókkol yóntu 2 bosóror bútore házaror uore lóti femili ókkol niyala de félail. Kessú femili Mongdur hékule gílgói, ar kessú femili Rasidongor hékule gílgói. Amotto giyói de hailla Mog bagir torfóttun elan gorí deháiye, zedún femili ókkol Butidongottú neli giyégói, iínoré añára wabes welcome zanar Butidong townor mazé, héen hoiyóre tará elan goijjé. Endilla kessú hóbor onorár muúntun uçí aiccé hoiyúm. Ar añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé dé yíanor babote kessú update aiccé, yíano onorár muúntun hoiyúm. Ar lastor mazé añárar uggúa murubbi sábor hotá yó fúnaiyum. Ar hoiyúm de onoráre, añáre onoráre kessú discuss goríyum de, giyói de fóoruddin Mog bagir zormor din falon goijjé, zendilla Mog bagiye tonzim híba bandíl de 2009 mazé, híbar din giyói de fóoruddin 16 bosóror din falon gorí tará kessú hotá hoiyé, yíano lastor mazé onoráre hoiyúm buli aññí acá gorír. Age cúru gorí, Butidong townor mazé yóntu 2 bosóror bútore 2000, 3000or uore femili Butidongottú niyala dil, hítara mazé mazé endilla elan ó goittó de, Butidongor mazé honó Islam dormo mani ókkol táki no faribói, Butidongoré tará use goríbou de razdán hísabe, héndilla kessú Mog bagir torfóttun hotá yó uçí accíl. Tóile yala amotto dahá zadde giyói de hailla tará elan gorí gorí hoitó saádde, ya Butidong townottún zedún manúic ókkol, femili ókkol neli gílgói, tará gór ókkol fura de félaiyé, gór ókkol báñgi félaiyé, zedún illa leçer feçer gorí félaiyé. Yala wabes aiyó, fottí zon Ruáinga beggún fúan gorí diyum. Hondilla fúan gorí diyum en hoilé, ek góror mazé 25 korat dóre zobinoré, zagaré borat gorí diyum, bíça zaga. Zennán gór banda foribóu de zaga asé, zaga yíanoré ek góror mazé 25 kora gorí gorí zagaré borat gorí diyum. Ya tuáñra aiyóre zattú zattú aiyóre Butidong townor mazé táite mone hoó, tuáñra táki faribá, héen hoiyóre tarár torfóttun elan goijjé. Baade yó ar zennín kíla zaga ókkol asé, baade ál zobin ókkol asé, kéti zaga boóut dhoilla bodhoilla zobin zaga ókkol asé, añárar Arkanor mazé, hás gorí Butidong townor mazé. Iínoré yó forotti dec cánti ói baade, hókumot bógara baade, zaré zendilla borate diya foré, endilla yó di zaiyum, héen hoiyóre tarár torfóttun social mediar mazé aiyóre elan gorér. Hotá yíanottún añára kessú hotáre tará no hoó de héndilla gorí kessú hotá añárattún buzí luwa foribóu. Yían ekkán tará duniyaré daháibolla uggúa policy, añára Arkanor mazé zedún zati ókkol asé, zar zagar mazé taré dir baade yó beggúnoré añára fúan gorí rakíbolla buli hoiyóre Butidongottún yar age Ruáinga híinoré niyala de félailám de. Hotá yían hoibólla tará uggúa ibá dhoilla policy kéladde. Politic kéladde ibá, añárattú, onoráttu, fottí ekzonottún buzá foribóu. Mogé ki aññí onoráre hóbor yían hoór hísabe kessú báinde buzíba de ki Arkan cánti óigiyoi de ói. Ar kessú báinde hoóbo de ite honó fool óigiyoi né ya, ite Mogór tarikká gorér. Noó báiyain. Iín tará hodún politic kélaibólla, Ruáingaré gom gorédde yían daháibolla uggúa, tará social mediar mazé aññí duniyaré dahádde zendilla. Idor mazé, Mongdur mazé, Fañsán Sóuan farar mazé tará dhoóñr dhoóñr meeting gorí gorí endilla endilla kessú hotá óilde añára Arkan Army añára loiyóre Arkanor mazé háñttuwa zat asé dé beggún loi uggúa. Añáráre beggúne modot goijjé, añára beggúnore modot gorí soó héen hoó, ek góror mazé ek paba tel, ek paba soil, ek paba dhail, héndilla endilla hoilla bañdí bañdí dil. Iín duniyaré daháiye dé. Tará añárar Ruáingaré modot gorér héen hoói. Hókkol dórmoré ek dhoilla modot gorér héen hoói. Tará añárar Idor mazé yó tará falon gorér héen hoói. Tará social mediar mazé aiyóre duniyaré uddún daháiye. Yíanor mazé iín duniyaye dekédde yíanor mazé sóiyi mone goríbou. Kiyá? Kessú añárar Ruáingar torfóttu yó zuban hísabe, muk zuban hísabe hotá hoó bái de tálla. Yíanor mazé tará zendilla goríbou gorók, añára onoráttu buzá noforibóu de, Arkanoré tará cánti gorí solaibóu, ar añára Ruáinga cánti óigiyoi de hían añára buzónnan dhoóñr gollot óibou. Ar Bútidongor maa boin ar baf báiyain zennén baár kúle neeli giyói, onorá zudi ke ziyót asó híyot cánti asó héen hoilé, onoráttu héçe zaiyóre gór bañdí táa no foribóu. Tará aró dhoilla polisi hísabe onorá báfi faribá. Tará elan goijjé dé, zennán fous leikké, zennán hóbor mazé hoiyé, tará hoitó saádde, añára bíça diyum de 25 korar dóre zaga híyanor mazé tuáñra zendilla gorí mone hoó, héndilla gorí gór ókkol bañdí faribá, zendilla belding goróddon. Kuthár goróddon tuáñra bañdí faribá, zodi ke tuáñra soór héen hoilé, añára tuáñrare héndilla modot goríyum, zendilla it lager, simot lager, ar balu lager, ene ziyán lager, yíano tuáñrare añára modot gorí así, zintú fari híntú añára diyum, zodi ke tuáñra kuthár gór bañdí táleyo bañdí faribá. Endilla hoóir kessú ezazot diyé. Tóile iín ar dhoilla añáráttu báfi luwa foredde, itará añára Ruáingare Bútidongor mazé lizai cúndor gorí Bútidong agora thon gorí felaibóu. Kuthár gór bañdibóu héen hoi, kuthár gór bañdá bái, óde óde endilla gorí kualsá kualsá mari mari lizaibói. Niyala dibou óde, kessú Rasidong lizai dibou óde, ar kessú Bangladec lizai dibou. E Ruáinga beci issá femili Bútidongottún Malaysia aníbou hoiyó doriyare hába felailó. Malaysia aníbou hoiyó Indonesia mazé kemot gola dilo. Malaysia aníbou hoiyóre Thailand mazé ziyólot gola dilo. Añára Ruáinga beci besára betor gorí felaiyé dé, e Bútidongottú beci issá ar oinno gún hom. Tóile acá gorí dé mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onorá Bútidongor hálotor babote buzí faijjó, yala zaon no zon, za foribóu dé kiyólla yían nizor gán nize báfiyóre tuáñra zaite mone hoilé yó zaiba, ar zaite mone no hoilé yó zar ílla te óiba buli añárar torfóttu acá. Tóile mor báiyain, cúkuriya eddúr foijjonto fúinno, yala hoiyúm de onoráre, añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé dé híyalottí añárar murubbi ókkol kiyólla endilla social mediat aiyóre dórfora dórfori gorór. Añárar bútore dahá zadde yá dui firika, tin firika ói zaibói goi. Kiyé Bangladecór hélaf óiya, ar kiyé hélaf ódde hínor galali goróiya, ar kiyé ARSA sóurar namot thiañ no doiya, ar kiyé ARSA sóut goróiya. Bout dhoilla, bout dhoilla dhai ókkol ói zaibói goi dé héndilla dahá zar, kintu añára beggúne sairgúa fañssúa dhai bonilé yó sóir óre ham kessú gorí no faijjúm. Zodi ki añára sóir óre ham kessú gorí no fari dé óile kiyólla añárattú híin loi thanathani gorá forer? Abu Ammarore Bandorbonor mazé kiyólla loi ainné, mari félaibolla ainné dé, Mogor zakor mazé kiyólla ainné? Ín no. Bandorbon ók goi, Dhaha, Sitang, zeçé ók goi, hókumotor andare, hókumotor átor mazé asé, héen hoilé manúic uggúare héndilla gorí mari félai fare náki? Mara féla hoódin sóoc hotá noó re báiyain. Ódin báfi faribá. Zendilla yó uggúare Surai Bacór mazé Bangladecór honó ek zagar mazé lizai eri der héen hoilé buzíba dé, manúic cíbar uore honó ekkán luksan óit fare. Yala tará hókumotor átor mazé aijjó ziyól maribó né, keén goríbo né, hétara thaimor kuthor mazé tulé dé dahár, hétara mari keén gorí faribó? Hókumotor átottú manúic uggúa loi félon hoódin sóoc hotá noó báiyain, yián loi onorá héddur thenchon fikir no goijjó. Acá gorí dé onorá iín loi thanathani no gorí gorí, ze báiyainúne ARSA re añára modot gorítam, aijjó ek dhoilla báfe modot gorí zaiyum. Añárar Abu Ammar sáb dóra háiye ki hoiyé, añárar házaro Abu Ammar Arkanor bútore asé, añárar Ruáingalla ham goróiya ham gorér. Fottí góre góre zormor héndilla Abu Ammar. Tóile tuáñrattú ílla thenchon gorá no foribó. Añárar Abu Ammarore dóri félaiye héen hoilé zodi ki onorá añárar ARSA r báiyaindóre modot gorá homai félaiye héen hoilé, héndilla uggúa Allah Allah asé dé añárar ARSA tonzim íba fissá fori zaibói goi. Añára zodi ki koume sóbur no goillé tará hondilla gorí gorí muúmikká zaibo zendilla. Onorá añí foóila cúrur mazé ekkán hotá hoiyúm hoi diya. Giyói de foór din e Borma Arkanor mazé zeñnnín Mog terrorist, Mog bagi asé, tará uggúa din falon goijjé dé, 16 bosóror din. Zendilla tará Arkan Army zuronot dil dé, 2009 ttún aijja 16 bosór furai giyé goi, tará uggúa din falon goijjé. Yíanor mazé Arkanor mazé ar Bormar mazé zedún dhái ókkol asé, Cíngottu, Kecangottu, Mungottu, e boóut dhoilla boóut dhoilla áñtiyar dóijje dhái ókkol asé dé, étara bicí tarif goijjé Arkan Armyr. Kiyólla uggúa hotá asé, tará 16 bosóror bútore Uggúa tonzim baáni 16 bosóror bútore Arkanottún 17 wán thounottú 14 wán thoun kobza gorí félai de yían duniya yíanor kúlor bútore honó razwanor mazé dó nái. Ze Arkan Armiye Bormár mazé ekkán ham gorí duniyaré daháiye, pawari ham, endilla ham duniyar honó razwanor mazé dó nái de, 16 bosóror bútore ekkán decóttun 14 wán thounor kobza gorí loi féle hénkoi. Tóile yián ekkán beci tarik hísafe leká zaibo hénkorí boóut dhoilla bodhoilla tará dhaái ókkolottún, Cíng Kecce Mung zedún dhaái ókkol asé, tonzim, áñtiya de ze dhaái ókkol asé Bormát, tará hoói aiyér. Aró tará fúañti fúañti hoódde, muúmikká thaimor mazé zedún Bormár bútore háñtiya doijjé de añára dhaái ókkol así, iín beggúne Arkan Armittún añára thennin loiya toiyar así. Añára fottí ekzon, fottí uggúa dhaái Arkan Armi loi uggúa óiyore taráttu añáráttu thennin lowa foribó. Kiyá bólke 70-80 bosór ódde héndilla tonzim oddún asé Bormár mazé háñtiya doijjé de, ei preni ókkolore, nuni ókkolore kobza goríbolla, sira goríbolla saádde. No fare. Azi hom thaimor bútore Arkan Armi faijjé hénkoile Bormár uggúa tarifor mazé ódde héndilla leká tákibo, Arkan Armi hoóde ibá powerful hénkoi. Yá mul hotár mazé aiyí. Hétara powerful kiyólla óiye, yián añáráttu zainto saá foredde hénkoile, etará powerful ónor mani óilde koumor support. Añárar mujahed ziín asé, yar 1982 mazé añárar RSO tonzim, Rohingya Solidarity Organization baníle, híyala loti yá foijjonto hon Ruáingga hoói faribó, lattár mazé ek bosór foijjonto taráre ek dhoilla báfe modot goijjé buli hoói. Ar modot goillé yó hodún goijjé hoói faribá, duizon maincór bát solibó né tuáñra modot goijjé de híin loi? Nosolibó. Tóile uggúa tonzimor mazé mone goró, ehón ARSA tonzimor mazé onoráre aññí uggúa tokoriban uggúa kiyas gorí uggúa example hoóidde, 5000 manúic asé. ARSA mazé zodi ke 5000 manúic tákile, 5000 manúicottún ek dinor mazé ek hotá bát háile tin ottór bad de félo. Ek hotá bát háile ek dinor mazé 5000 faba soil laibo. Añára eçe uggúa maincé normal bát háile ek faba soil lage. Ek dinor mazé 5000 manúicolla 5000 faba soil lagibo héen hoilé, ek dinot ek hotá háibo de bát héen hoilé tin hotá háile de no 15,000 faba ói zaiboi. Tóile e soil iín aibó hontún, yián onorá báfi soóne, añára de ARSA re modot gorír buli hoóir. Etarár muthé bát kossá óibo né, salon talon bad de félo muthé soil hóssa óibo né, añára thiañ didde híne. Añáráttu báfi saá foredde. Tóile añára, añárar mujahed ókkolore sófut nogorónor zoriya añárattún RSO baindé, ARSA baindé, yare Islami Mas boóut dhoilla tonzim ókkol iín añárar gín fissá fori zargói de, añárar koume sófut nogorónor zoriya. Acá goríyum de aññí, muúmikká zodi ke añárattún dec loito mon tákile, añárattú tonzim ókkolore sófut gorá foribó, añára zentú fari héntu modot gorá foribó. Ze honó tonzimore sófut gorí añára muúmikká liya diyé héen hoilé, zendilla Arkan Armir tarif Bormá agagura kune kune ói giyé goi, endilla añárar mujahed ókkolor tarifó Bormár kuna kuna, duniyar kuna kuna ói zaibói goi. Acá gorí de onorá fottí ezzone ze ze rasta bái faro, hé rasta bái modot goríba buli aññí acá gorír. Acá gorór modde onoráre eddúror mazé aññí kessú hotá buzái faijjí. Ehón añárar uggúa murubbir ekkán kilip fúnaiyum. Tóile fura koumoré ar Bangladecór kemor mazé óite ar zedún mujahed ókkol asé, iínoré óite kessú hotá hoiyé, onorá fottí ezzonor foriso uggúa murubbi, hámic kom social media mazé koumolla báfa sinta goré de manúic. Tóile acá gorí de onorá fottí ezzone fúni zaiba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tarensa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Onorá añára zedún niki mufakkirin báiyain ókkol, decólla, hókolla, imanor sáñte awaz dór. Allah tabaraka wa taala onorár imanoré fit gorí douk, onorár imanoré mozbut gorí douk, koumor hédmot goríbolla Allah taala toufik douk, cóitanor duattú mahfuz rakók. Toi báiyain ókkol, Rohingya koum, Rohingya koum, Rohingya koum, añára beggúne Rohingya koum hoóir. Rohingya koume Rohingyar ham goillé híba Rohingya koum ói fare de. Rohingya koume zodi dalalor ham goré de óile, Rohingya koume zodi Rohingya koumoré bisi kini há de óile, hín honódin Rohingya koum ói no fare. Hín gom gorí kiyal goríba no? Hé. Ehón aiyér de ki buli hoilé, añárar koumor hún zedún niki boinné, ín beggún gulamiyotor hún boni giyói. Hotá buijjó né? Illa cótor mazé sair fañs zon asé imandar ola. Te ar uin sókolor iman, sókoli fakkún dekí bade, añárar gulami. Hétolla añárattún dui usigiri añárar bútore aigiyé de. Añí hoóidde hotá un ki ór, ki noór, faida ór, faida noór, koumolla faida ór, añálla nizolla faida óile ór né? Añí zodi koum besibolla zodi cúru goijjí de óile, añálla faida óile ór né? Tuáñlla faida deki deki óre fura koumore bácai dila, din sára, dec sára gorí felaila de. Tóile hétolla zedún Ruáingga koum, Ruáingga koumiyot sódde, dec sódde báiyain ókkol asó, onorare hoiddé. Onora ze zikká hoibo hoók goi, zodi iman loi fit gorí, fit ói zaga óile, onorar hók onora faiba de, ar noóile onora hók faiba de yián dahá no zar. Kiyá onora sóna, atarafot dec hoódde iín, iín tarare sakina goríbolla taralla goródde. Tuáñralla honódin faida no goríbo. Tuáñrar hók olla, tuáñrar right olla, wallahil azim no goríbo, añí kolma fori hoiddé no goríbo. Itar uikká tikká dahái dahái, uikká tikká hama tama gorí, fet bárai faille halas, lati uggúa mari. Hás gorí musolman decóre, onora, yián musolman dec né, asé né musolman héçe, gaire tola asé né, ingun gorí fulo gorí baade, baade de asé, ítarare izzot ehteram gora foribo. Hotá buijjó né? Ítara Allar gozob aiyé de no hoiní mare, musolman dece. Kaferor hotá no hoó. Kaferor hotá hoiyóre ki faida asé? Ítara no buzér, añára ítara dawot di no farir, kessú gorí no farir, ítara hodún goru moic. Ítara goru moic há diyan deke deri. Hotá buijjó né? Hínolla kiyólla báfiba, hínolla kiyólla, hínolla kiyólla hoiba. Tuáñrare Allaye, tuáñra añárar naformanir duara, tarare tarare fiçaibo. Keén hoiyé de no né? Tóile hétolla din dui usigiri goródde asé Ruáingga koumor bútore. Ín manúic añára híin rakí no fari. Zodi híin rakó de óile tuáñra dec no faiba, hók no faiba, right no faiba, kessú no faiba. Allar waste. Zin hók olla, right olla, zedún dec bidec óti, decor bútore óti, gorónor bútore óti, zedún bái endilla ham gorór, eklas kúli félo. Añára eklas aiccé din foijjonto bura eklas, bura niyot gorí félaidde asé. Ó mariya hók faile de añáttu Saudi Arab zai foribo. Ya kene bole, ya de Malaysia zai foribo. Ya de Indonesia, ya de Australia zai foribo, ya America zai foribo. Tuáñra America giyé de hínottú zai foribo. Australia giyé de hínottú zai foribo. Hono kessú zai foribo. Musolman dec, zin imandar dec asé, hítara mehénnot gorér. Hítara ham gorér. Tóile héçe beiman dec zin niki asé, hínor uore zodi fori zagói de óile, tuáñra hók no faiba. Duniyabi hók íba no faiba. Kiyá faito no dibo de. Ín no sala no sila héndilla de. Ruáingga koumore Uhud ot mari di fare no sosai. Uhud ot giyé mottor híte eba hon decót hoóñcci fán gore. Etolla Uhud Allar diyé de hín, hínor uore amol gorí oro Uhud loibolla kucíc goró. Sobse foila tuñí tokuwa ola bono, din ola bono. Zendilla añárar Amirul Muminin Cek Ataullah boinné, héndilla bono. Héndilla zodi boni faro de óile, tuáñrare Allaye sáñt dibo. Yián hoiddé hotá. Hé hotálla mor báiyain. Ín muúntu hotá bout dilla aró hotá dekír añára. Hoi farir, no hoi. Last mazé munafek ókkole, kuffare Makka ókkole ki goijjé? Allar nobire hodún hodún setaiyé. Ín tarif ókkol beggún yad asé de no? Tóile hé munafek zin asé, ín hoó de yá, yá asé, ín munafek ín eri. Munafek beggún gore, munafek dórmo gore. Nomaz foribo, Allar hukum mani foribo. Mogor hín no hákikat nai ere. Etolla báiyain, Allar nobire bout dilla gorí oro munafek ókkole théra goijjé. Mogor last mazé beiman no óiye. Yá, yá, añárar koumor bútore héndilla munafek beiman ókkol asé. Ínore saik gorí, saik gorí, saik gorí, saik gorí, etikka goró. Last mazé no fari ki hoilo? Hoóde forolla buli oro hoóde, añára hoóde giyan ódde, ettefak no ódde. Hotá, añára ebe fuli zargói diya, hotá guccá zargói diya. Yá hoóde, ín Allaye tuáñrare ensan gorédde. Sudda háit badmac ókkol zindigi aijja dóijjo. Bangladecor mazé, Bormar mazé no. Zin Bangladec adde, Bormaye Rohingya koumor hók no tuwaiyo uçi bule, uçile hín hótom goríbolla zin banaiyé, ín to tuáñra bakara roiyó. Te añára cída ói roiyó. Rohingya koum, alhamdulillah, beci cída. Yián duara dahait sur badmac ókkol beci age giyé diba. Etolla Bormar sur ba dahait ín. Ínore zodi tuáñra saf no goró dóile, onorar háin nai. Eriya kela yián dec, zomin hoó de yián dec, eriya kela. Neli daita tuáñrar uore Allar laánot muntu aibo. Onorá de hoódde, refugee mazé hoódde, hás gorí refugee hoódde, tuáñrar uore Allar laánot aiyér, tuáñra no de hoódde. Ki ki batti zabi ne tiya no deké to, ere kessú, mazigiri gorí kessú, card surai ore, ikká gorí, ikká gorí kessú tiya foisa dikké, tará to 10 lak, 5 lak óibo. Ar kessú asé, leader nam diyóre Bangladecor mazé vote dilla gorí foisa hamadde asé. Beiman munafek ókkol zin baár mulukot asé, híin duriya, híine kessú foicá goijjé, añára decé zaiyóre háiyum, hé kéyal goródde né, híin fura giyé goi. Pecák gorí dógoi, tuáñra foicá, tuáñra zin goijjó, híin pecák gorí dógoi, híin fura giyé goi. E hotálla, onora beggún thík ói, zin mumin ókkol asó, híin mozbut ói táko, zin thík óiye, híin mozbut ói táko. Munafekor horkát loiyóre no loriba. Munafek ín zintú faintu lati maro. Zodi gorí faro tóile, tuáñra dec tuáñra faiba, zane de. Falana iyóre dibo, dosana iyóre dibo, hon goribo, en goribo, hon beggún beiman hotá híin. Allah ide dik. Tuáñra Allar góror guni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de añár murubbi ókkol, añár bái boin, onora añárar murubbir hotágan fúni kissú hotáre amol goríba buli. Añára hone ki gorér, hone ki hoór, iín honó añárattu báfibolla thaim nái. Añárattu híin saá no forer. Eddúr saiyúm de, añára nizoré nize hondilla gorí gom gorí fari, añára fottí ekzon Abu Ammar dol óibolla kucíc goríyum. Abu Ammar zendilla sóiyi dile añárar furar Ruáingga zatilla ham goitté laimmé, añára fottí ekzon sóiyi ham goróiya Arkanor zobinolla ar furar Ruáingga zatilla Islam dórmo basaibólla fottí ekzone kucíc goríyum añára sóiyi roói aibólla. Acá gorí de onora buzí faijjó. Añár hotáre eddúr mó furai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidiyó só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Juma mubarek.